Tere tulemast vestlussaatesse Värvikad vestlused. Tervist! Täna siis räägime Elva vallavolikogu 3. koosseisu 3. istungist, et millised otsused te tegite? Jah, 22. detsembril oli siis volikogu koosolek, kus meil oli 8 punkti. Vallavalitsuse informatsioon, siis Karin Aabel, vallavanem, siis kandis ette, mis on vallas juhtunud. Ja siis oli meil põhimääruse muutmise teine lugemine, kus arutasime kaugosalemist ja sealt siis võttis volikogu otsuse, et me lõpetasime ära kaugosalemiste võimaluse ja sellega on ühel pool. Kokkuhoiukoht vist ka või? Sa mõtled nüüd kaugosalemise puhul. Yeah. Kaugosalemise eesmärk oli ikkagi see, et koha peal osaledes ja on see siis koosolek sisuline ja arutelud ikkagi jõuavad teineteiseni. Muidu on kuidagi nii, et läbi interneti ja nende ühenduste ja need asjad hästi ei toimi alati. Selge see. Siis meil oli koolilõuna toetuste kasutamise kord ja tingimused hästi oluline punkt. See oli siis päeva kõige olulisem punkt, kus me siis tegime nüüd otsuse, volikogu tegi otsuse ja muutis selle Elva valla peredele tasuta. Kas te olete siis nagu omamoodi väikseid päkapikud, kes tegid Elva valla lastevanemate jaoks sellise ingituse, et see pole küll, nagu Heiki Hansen ütles, et väga suur ja Priit Värv, et mis ei jõua maksta siis 20 eurot kuus, aga kui sul on korrutame selle 3 või korrutame 4 ja kui sa saad veel miinimumpalka, siis see pole ju mitte väike summa tegelikult. Ja kindlasti see ei ole väike. Isegi mina pakun, et ühe lapsega peredel ei ole see kerge, ikkagi põhimõtteliselt seal 18 eurot kuus või on see 20 eurot iga kuu. See teeb aastas arvestusliku summa, aga kui peres kasvab 2, 3, 4 last, võtame kui 4 lapsega, siis on ju see 80 eurot kuus ja vaadake, mis aastas teeb. Mis miinimumpalk on? No. Ka 886 eurot kuus vist umbes, kui nüüd tõusnud vahepeal ei ole. Ja vaatab, kui suur protsent siis palgast, miinimumpalgast. Absoluutselt. Kindlasti ei ole see tuntav kõrgema palgalistele, kes on meil ka volikogus oma arvamust avaldasid, aga peab arvestama, et meil on vallas ikkagi vaesemad pered ka, kellega peab arvestama. Ja, aga kui su eelarve on pea 40 miljonit, kas sa siis tõesti ei leia oma laste jaoks, kes on ju sinu tulevased maksumaksjad, see on õppimine, on nende töö aastas siis 250 000, et see on ju naeruväärne, kas nad siis hoiavad seda nagu nii kinni hoidsid sellest rahakotist, et see nagu nende oma, aga nad ei taju, et need on see nende sama maksumaksjate raha tegelikult, mida nad kasutavad, nii kiivalt kaitsevad. Jah, pea 40 miljonit Elva valla eelarvest, kui nii arvestada, siis see 230 000 ei ole nüüd teab mis meeletu summa, et väga oluline siiski see peredele. Mina näen, et need rahad tuleb leida ja on õige otsus. Ja aga kui me vaatame nüüd seda, et Elva valla glamuurset sünnipäeva eelarve, siis oli ka kuskil 15 565 eurot, et see on ju peaaegu 1 kuu tasuta toitu oma lastele. Just nimelt. Ja 15 sellist kokkuhoiukohta on olemas. Aga neid kokkuhoiukohti on tegelikult katteallikatena. Mina ei usu, et see asi nüüd nii trööstit on, et osad volikoguski siis hääletasid selle vastu, kuna ei ole eelarve ridade peal kuskil seda kirjas. Selgelt 2026 aasta eelarve on koostamisel ja sinna need read kõik kirja lähevad. Aga jah, et seda raha leidmise võimalus on olemas. Toomas Järveaja ütles, et 4 aasta jooksul kaotame üle 1 000 000 euro ja midagi jääb tegemata siis sellepärast, aga kui
paneme kõrvale kas laste täiskõhud või mingisugune väike projekt jääb tegemata, siis ju ei tohiks see olla probleem. Ise juhtisid ja nad valda jäädes aastate jooksul käibemaksu lõksu täpselt miljoniga ka kuskil nii oli ju. Ja üle miljoni oli see käibemaksu lõks, aga see on nüüd vanem teema, aga kui selliste kohtade peal siis ei hoita kokku ja ei vaadata, siis ei ole ju midagi rääkida. Loomulikult selliste valede juhtimiste juures ei ole võimalik selliseid tasuta asju anda. Need samad kõrgepalgalised Elva vallavalitsuse liikmed ütlevad, et kui on raskusi, siis pöörduks sotsiaalosakonda, et saaks sotsiaaltoetust, aga see vist pole ka väga lihtne protsess. Jah, ütleme, sellest oli ka väga sisutihe arutelu volikogus enne hääletamist ja kus toodi päris palju välja selliseid punkte, et kui paarkümmend inimest, kes on tõsiselt hädas, lähevad seda abi küsima, aga enamus inimesi juba sellepärast ei lähe küsima, et sa pead kõik enda kontod näitama, kus sinu raha tuleb. Ka kistaks aluspüksteni paljaks põhimõtteliselt, et saada seda väikest toetust. Põmpst tõmmatakse aluspüksid ka jalast, et saime teada siin mingi aeg tagasi, et õigekeelsusraamatus on selline sõna nagu põmpst, et see tähendab siis põhimõtteliselt, PM, vaata. Ei, selline väike... Oka. Ja siis selle inkasso teemaga, et Priit Värv ütleb, et inkassoga koostöös lastevanematel toiduraha väljanõudmine ei ole valla jaoks mingi kulu. Minul tekib küsimus, et kes selle tegelikult ju kinni maksab, et vaevalt inkasso teeb seda tasuta ja kui me vaatame õiguslikult, ei kao kulu ära lihtsalt seetõttu, et see kantakse nii-öelda edasi, ka see kantakse siis lastevanematele ja väide, et inkasso teenuse kasutamine ei ole vallale kulu, peegeldab mõtteviisi. Ma arvan, siis just kui juhitakse omavalitsust eraettevõttena. Avaliku võimu kandja ei saa vald lähtuda loogikast, et kulud ei loe, kui see sunnitakse lapsevanemale nagu peale on ju. Eriti olukorras, kus tegemist on avalik-õigusliku kohustusega. Selline käsitlus eirab nii õiguslikku vastutust kui ka hea halduse põhimõtet. Ja mulle ongi jäänud mulje, et valda juhitaksegi oma eraettevõttena, sest neil on ju nii kahju 40 miljonist anda 250 000 lastele toidurahaks. Jah, pikk jutt, lühike vastus on see, et oma vald ei tohi anda oma peresid inkassosse. See kurnab neid omakorda veel. Kui toiduraha on jäänud ikkagi maksmata lapsevanematel, siis sellel on ikka mingi põhjus. Ja ju see ei ole mingi kius, vaid see ongi majanduslikud põhjused taga. Ja ma mõtlen, kui nüüd kohustusi tuleb iga kuu jälle juurde ja siis see inkassovõlg pluss sealt omaid intressid, igasugused viivisid ja need nõudmiskulud. Kui vald ütleb, et nemad ei kanna neid kulusid, siis kes just nimelt lapsevanem saab topelt sellest. Aga tegelikult on ikka kulud, sellepärast, et meie siis jurist või tema peab menetlema, ikka peavad ju ametnikud menetlema, et see jõuaks inkassoni, see on ju jälle ju kulu, kuidas nad ei näe neid peidetud kulusid, nad tahavad olla küll eraettevõtte juhid, 40 miljonilise eelarve omad, aga nad juhivad seda just nagu enda oma ja küüned enda poole ainult. Jah, ma siiski räägiks vormis oli. Täna neid asju ei ole. No see on raske on nagu vastu võtta, et neid enam ei ole, vaata, see on endalgi on okei, nemad võib-olla ei saa veel aru, aga endal on ka see tunne, et ei jõua veel kohal, et neid enam pole. Jah, ei tea, kas veel nendel endilgi aru on saamine korralikult jõudnud kohale sellest, aga otsustesse väga välja ei paista. Ilmselgelt juba sealt poolt ka on erapooletuid palju, kes hääletasid toiduraha kaotamise poolt siis või, et seal tekib küsimusi, et nende erapooletute sees oli ka õpetaja. Põhjakooli õpetaja hääletas erapooletult. Ja... Et kas siis on tõesti ükskõik sellel õpetajal, et kas siis on toiduraha vaja maksta lastel või ei ole? No mulle jättis tõsise kahtluse see, et üldse nagu erapooletuks jäämine on minu jaoks nagu mitte osalemine ja miks siis peaks võtma volikogust mingit tasu, kuigi see tasu ei ole küll suur, aga
häälekandja, Erapooletus, ta on ju jaa. veel inimeste häälekandja, kas tema valijad nagu otsustasid sellised asjad, et ta võib jääda erapooletus, kas ta oma valijatega rääkis, et kas Jah. tema valijatele see sobib ja ta on ju õpetaja, kes peab seisma laste heaolu eest, et ma ei tea, ma mõtleks hoolikalt, kui selline õpetaja oleks minu lapse õpetaja, sest ta peab olema ikkagi eeskujuks. Ja mitte ainult. Neid tegelasi ju, mis kohtade peal istutakse. See selleks, iga inimene peaks sellest aru saama, et majanduslikus olukorras oma peresi toetada on ju vallal kõige parem moodus täna. Aga mis minule on nagu naljakas, pigem ütleme alenaljakas on see, et otseülekande ajal on näha, kuidas inimesed ei oska ise hääletada. Üks tõstab käe püsti, siis teine küsib, et mis ma tegema pean, oota, mis hääletus on, et selline, kas siis on nagu eelnõud on läbi töötamata või on see ühtsuse jõud on kadunud? No eelnevalt oli 4 aastat väga kenasti, töötas neil, et 15-14 kogu aeg oli teada, kuna käsi tõsta. Nüüd on seal segadusmajas, et enam ei ole nende otsused ju mõjuvõimsad. Ja nüüd on nii, aga väga hea on näha, et sealt ka siiski paistab välja, et inimestel on arusaamist, et tuleb toetada, sest hääletamiste ajal oli väga kenasti näha, kus juba üks opositsiooniliigegi hääletas koolitoidu kaotamise eelnõu poolt. Sest ta sai seda nüüd teha ju südamega. Nüüd sai südamega teha, ei olnud seda survet enam peal. Aga ma pigem räägiksin ka sellest, et üks asi on see koolitoidu raha kaotamine ja ka sellega ei tohi kaotada kvaliteeti. Kui eelnevalt oli ka tõsised arutelud volikogus jõudsid ka selle koolitoidu kvaliteedini, siis väga palju probleeme on seal selles mõttes, et pidevad kaebused koolidest, küll koolitoit on külm kord ja küll ta on siis, ei ole liha, on mage. Ja neid probleeme oli palju, et seal toodi isegi välja see, et kui 3-aastastele lastele lasteaias antakse ette kala, mis on luid täis, siis sealt peegeldub kvaliteet. Juttu oli Heiki Hanseniga, tekkis seal väike arutelu, et Rõngu koolist debati ajal siis oli saal täis noori. Ma nimelt küsisin, et tõstke käed, et kes on rahul koolitoiduga, siis kõik nägid, et 2 kätt tõusis. Küll läks vaidluseks, et neid oli lausa 10 ja sealt siis Heiki ütles, et need samad 10, kes sealt tõssid, et need ainult sealt söömas käivadki. Mis see siis tähendab? Seal tekkis jälle vastuolu. Aga võt just see, et koolitoidu kvaliteet ei tohi kaduda ja tänased mõtted, kuidas seda anda siis erasektorile, siis on need võimalused täiesti olemas, et tuleb liha toidulauale. Krista Loog ju Tartu Postimehes väitis, et kvaliteet ei kannata, et tema on ju toitlustusjuhataja ja kui tema on seda ütelnud, siis keep going. No väga tore, väga tore. Seda loodame. Aga lõpetame ägeda noodiga, et kui mina olin 4 aastat volikogus, siis jõulude ajal iga kord mõtlesin, et pagan jälle ma ei teinud seda jõuluvana nalja ära, et tuua Selva volikogusse ja täna tegid noored loojad olid nad ja tegid selle ära, teil käis jõuluvana volikogus, mul süda läks nii soojaks, kui ma seda nägin, vau, et see jõudis siis ühisteadvusesse ja tehti ära, eks. Et mega suured tänud noortele, aitäh, ägedad olete. See oli väga tore ja jõuluvana me saime siis kõik fraktsiooni esimehed said luuletuse lugeda. Kas sa loeksid palun selle luuletuse ette ja kelle luuletuse sa lugesid? Ma lugesin seal siis Heiki Kortspärna luuletuse Olukorrast riigis. Ja kas sa loeksid meile selle siia lõpetuseks ette? No teeme ära. Olukorrast riigis. Eesti riigis kord on mäda, õigus ära peidetud. Rahva viletsus ja häda kaunilt kokku köidetud. Liigume kõik esirinnas, kogu maailm imestab. Silmamoondajad on hinnas, vale vaeseid pimestab. Kõik ei mahu Marjamaale eurotähti mõlkima. Enamus jääb Karjamaale põhiseadust tõlkima. See on väga ilus.
aga mis me siis soovime? Soovime siis ilusat kalendriaasta lõppu kõigile. Ja rahu ja õigeid otsuseid uuel aastal. Ikka südamega ja Rahva inimlikkusega. Aitäh, et kuulasite ja järgmiste värvikate vestluseni. Kõike head! Kõike ilusat!